Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Babul, AT Bangla YouTube channel. Añí onoráre aziya sobse ekkán important setting ore deháiyum. Zodi añára honó uggúa maincór loi mobailor mazé hotá hoidde cómot oinno uggúa zodi maincé kól mariré kól aiyé, kintu kól aiyére ki goré, añáráre asól zar loi hotá hoóir íbar mazé dicchak de. Añí onoráre aziya eén ekkán setting deháiyum de, ze setting nán zodi onorá on gorí don de hoilé, ze setting nán zodi onorá gorí don de hoilé, honó uggúa maincé zodi onoré kól dedde hoilé, kól dile mottor onor mobail bondó asé, énnano deháibo. Honottót tuñí hotá hoódde enottór mazé. Añí onorá setting nán deháibar age diyan ekkán hotá hoói. Añára becírbak báiyain de zará añár viewers ókkol asé, zará añárar video re saá, tará gom báiye request gorédde bái, onor video añí A to Z foijjonto fottek din sai, kintu kiyóre añí kessú kessú jinis confuse ot táki. Onorá zará añár video re soón, añárar zennún creator ókkol asé, tarár video re soó, onorá confuse or mazé tákiba. Kiyá onorá A to Z foijjonto onorá video re no soó. Háf gorí soónor fore video ttu baire aiyóre try goillé mottor onorá A to Z foijjonto no buzó. A to Z foijjonto no buzíle mottor onorá setting ennán ki gorí no zano, gorí no zano. Onorá video are añár video ók, ze honó creator or video ók, ze honó ekkán háñcci kiti soón de hoilé, ze honó uggúa video re ekbar yátoba duibar yátoba tinbar ki gorá foribó, onoráttun fúna foribó. Tóile onoráttun ki gorá foribó, foila first onorár fottek uggúa mobailor mazé dial pad zibá asé, mobail dial pad or mazé ki gorá foribó, zon gó foribó. Onorá mobail dial pad or mazé zonor fore onor nombor show goríbo, nombor show gorónor fore onor ere ze ekkán niki setting asé yá, onorá setting or mazé ki goríbangói, zaibangói. Setting or mazé zonor fore ende tinnán option diyé, call history, setting, help, feedback. Tóile onorá zibá niki settings asé, setting or mazé añára okay diyum. Setting or mazé okay donor fore ere bibinno dóronor setting asé, ere añára honíkka no zaiyum, añára zibá niki calling account zibá niki asé, añárar ere zibá niki calling account hoiyére dehára, añára calling account or mazé añáráttu zagói foribó. Añáráttu calling account or mazé zonor fore añáráttu añár ere extra ekkán jinis show goríbo, ennán onoráre show goillé gorít fare, ar onoráre show no goillé no gorít fare. Te hárune añí zetór mazé sim diyanore bebohár gorí, uggúa side or mazé diyan sim ore zetór mazé bebohár gorí, añáttu ere sim howán bebohár gorí de setting ot dahár. Tóile añí sim 1 ore ki gorí féliyum, select gorí féliyum. Sim 1 ore select gorónor fore ere bibinno nombor, bibinno dóronor ki goijjé, aiccé, setting aiccé. Tóile añáttu ennáttu ehón ki gorá foribó de, nombor asé, call waiting asé, call forwarding zibá asé, añára call forwarding or mazé zaiyóre ze honíkka zodi añí hotá hoidde ottór mazé zodi añí honó uggúa maincór loi zodi hotá hoidde en cómor mazé zodi honó uggúa maincé call dedde hoilé onor nombor bondó deháibo. Tóile añára call forwarding or mazé zaiyum boi. Call forwarding or mazé zonor fore ekkána gorí onoráttu 2 minit ki loibo, cómoi loibo. Oboicce onoráttu 2 minit cómoi loibo. Tóile añára ennáttu ekkána gorí ki goríyum, wait goríyum. Wait gorónor fore ere sairgán giyaré dehára. Ek nombor óilde always forward, forward when busy, when unanswered, when unreachable. Tóile añára ehón ki goittó saidde, ere sairgánor mazé zennánot sip di, zennánor mazé okay gorí system e delete, delete bóle. Sairgánor sair hás. Tóile añára ehón ki goittó saidde? Añára goittó saidde ze cómor mazé añára hotá hoói, ze honó uggúa bái loi, yátoba girlfriend loi, yátoba bái loi, bóin loi, honó bidecór mazé zodi honíkka loi zodi hotá hoódde cómor mazé honíkkaye call mari zamila gorí no fare fán, ze honíkkaye call mari ore disturb gorí no fare fán, ze cómor mazé ítara call maribó, ítara zodi hotá hoódde cómor mazé zodi call maredde hoilé tarare hoibó de añár e nombor ibá bondó asé. Ze cómor call maribó, e cómor mazé ki hoibó? Onor nombor bondó asé. Tóile añára forward when busy zibá niki asé, íbar mazé añára okay diyum. Forward when busy mazé okay donor fore onottú zodi nombor mukósto aiyé de hoilé giya gorí loiban. Tóile ere nombor hondila nombor buwaiba de. Onor uggúa, ze honó uggúa, onor uggúa ze nombor bondó ói giyói. Yar age onor ze uggúa nombor bondó óigiyoi, én uggúa nombororé onottú eré ki gorí diya foribó? Add gorí diya foribó. Zodi ze honó uggúa bondó nombororé zodi one eré zodi add gorí dodde hoilé, ze honó uggúa maincé zodi onor mobailor mazé zodi kol maredde hoilé, mobail ibá bondó asé, honottót hotá hoódde enottór mazé zodi kol maredde hoilé, mobail ibá ki asé? Bondó asé, ennan hoibó. Tóile añár nombor, mobail bondó ola nombor ibá aññí dir. Tóile aññí eré crop uddá nogorír, añár nombororé ki uddá nogorír, onoráre crop uddá gorí. Ar kiyólla no deháidde, añár ibá bondó ola nombor, bout age lóti bondó. Tóile turn on zibá niki asé, yá turn on or mazé ki gorí di félaiba, oke gorí. Onor ki asé ki updating hoiyóre aiyér. Onorá deháibo updating hoi aiyér. Updating hoi aiyér de eré forward when busy, eré forwarding to Ataul Dukan. Ze nombor niki aññí eré add goijjí, tóile ki táibo? Add gorá giyói. Tóile añára ibáre ehón remove gorim kibábe? Remove gorim de óile turn off zibá asé, íbar mazé zodi oke don de hoilé, íba zinnán niki setting goijjí, aññí setting íba ki ói zaiboi? Bondó ói zaiboi. Tóile onorá añár video aré A to Z foijjonto buzí faijjó buli aññí acá gorír. Onorá e video aré A to Z foijjonto saiba, like goríba, comment goríba, share goríba, onorá faille subscribe gorí diba. Zehón subscribe gorí diba, fottóm video aññí zodi video banai dile first ever one fofan. Añár video aré onorá A to Z foijjonto buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.